Bo kwthang tongsa CPM party te phailangliya, ar bo jebhabe Tiprasano bwtharlangkha, sorgo thangbo Ishwar bini bagwi doglam phiyok tonglak, Manik Sarkar doglam bondo wngkha. Bo kinma phai. Khulumbaikha takhuk tei bukhuksong, haino hai Deepak Entertainment YouTube channel ni bisingtwi tini norok bai teibo kokrok sanani bagwi phaijak phikha. Takhuk tei bukhuksong, tini ni koklam belai kheno nangkukmani, khalogwi khwnana bagwi chaitokdi takhuk tei bukhuksong. Obo hwnkhe CPM rok 25 bosor o Tripura hano sason suson khai tongmani, rajotwo chai tongphuru o Tiprasano bobo hai khe butharkha, bobo hai khe satokkha, bobo hai khe borok sak nangya khaiwi rape rok khai butharmani o kok rokno norokno tini sai khwna rwnai takhuk tei bukhuksong. Norok khalokdi tei naidi tei bujinani chaitokdi. Hoito baksa baksa rok saimanna, baksa saimaya, boni bagwino o video no ang teisa repeat nongno khaklai khwna rwna bagwi o laibuma rokno ang sanani bagwi phaijak kha. Hakhe takhuk tei bukhuksong, norok aboni swkang norok ani o video no like tei subscribe tei bell icon no kisa click khai rijadi takhuk tei bukhuksong. Jotto borokno nuknani bagwi share khaidi takhuk tei bukhuksong. Kok khai takhuk tei bukhuksong, lai thangnai 25 bosor CPM rok rajniti chalugwi tongphuru ba sorkar chalugwi tongphuru, o Tripura hano borok bomsuk khai Tiprasa kung barano thungsukha. Tiprasa bukung bara rokno nini bolongni borok sramkha, silai yapharkha, bolongo rohorkha, aboni pore TSR hinwi tubukha, TSR hinwi tubuwi TSR bai bolong borokno kok rikha, obo hai khai buthar rikha. Norokno kaisa kaisa khai sai khwna rinai takhuk tei bukhuksong. Norok logi tongdi, thangnai 2000 salo no takhuk tei bukhuksong CPM ni amolo sodor nino nini SDO Tukaram Debbarma no bini office o no mafia rok gunda rok phai butharmani. Aboni kunu bichar maya takhuk tei bukhuksong. Obo hai je borokni laibuma o tabuk tong tongo. Kaisa a sono no 2000 ano takhuk tei bukhuksong. Doctor Pradip Reang, 2000 sono no Doctor Pradip Reang bini quarter o no bono bo phai buthar phaimani, aboni bo kunu bichar maya. CPM ni amolo o 25 bosor CPM sason suson khai tongphuru o kok rokno pogwi ta thangdi, aboni bagwi no muitu khlaina bagwi tini ang thaisa thaisa khai norokno jotono khukai rinai, tei norok obono share khaidi tei saimanani khai. 2012 o 25 March Jirania Robi Liton student rok butharjakmani takhuk tei bukhuksong. Abo kunu bichar maya. Jirania party office gana o. Abo kebuya nini CPM ni Radhacharan Debbarma, agi ex CM Radhacharan ADC ni, TTADC, borokni gusti rok no kwlaio o Robi Liton chwng butharmani. Aboni bo kunu bichar maya. Tei aroni banchi phainaini bumung bo ang sai khwna rinai. Aroni banchi phainaini bumung khai Khasena Rai. Takhuk tei bukhuksong note khai tondi. Kunu bichar maya. Tei kaisa tongo Gonda Twisani takhuk tei bukhuksong, Sosi Mohan Debbarma. Sosi Mohan Debbarma Gonda Twisani SDM takhuk tei bukhuksong. Bo bo 2013 year bisi o butharjago. Aboni bo kunu bichar maya takhuk jora. Sosi Mohan Debbarma SDM. A jora o election ni jora, election ni jora o no butharjago Sosi Mohan Debbarma SDM Gonda Twisa bini quarter office o no phaiwi butharjago. Aboni bo kunu bichar maya, tabuk poyonto kunu todonto kwrwi. Takhuk tei bukhuksong, abo Jitendra Chaudhary sai song hai. Borok to vote sanani phainai bwle, abono muitu khai rila nang takhuk tei bukhuksong. Ebo norokno ang sanai kaisa kaisa khai 2016 o Miss Priyanka Reang tei Supriya Mok borok khoroknwino rape khai butharjakmani takhuk tei bukhuksong 2016 o. Abo kebo pogwi thangnani kok ya, 2016 o rape khai butharjakmani Supriya Mok bai Priyanka Reang hinwi chini South Tripura ni takhuk tei bukhuksong, aboni kunu bichar maya. Wanjwi rok osa naina hinwi tlangwi thangwi lama o rape khai butharwi klang thangmani. Tini bo abo hai rokni history klai tongo. Kintu uanama singcha CPM ni amolo je chini borok rok rape khai butharjakmani rok, office rogo phai butharjakmani rok. Abo hai teibo norokno ang history laibuma rok sai tongnai, norok chaya karwi ani video no khalogwi naina khaidi. Tei kaisa tongo takhuk tei bukhuksong, abo bo CPM ni amolo no Kalpana Jamatia. Abo bo 2012 o CPM ni branch SITU ni conference o borok Andhra Pradesh Visakhapatnam o thanglai phuru rape khai butharjakmani, aboni bo kunu bichar maya. Logi tlang thangnai ex CM Manik Sarkar ni bini bihik Panchali Sarkar, takhuk tei bukhuksong, abo jotono bumung bamung sai rino, Panchali Sarkar o jora o logi thangjak, kintu khitai nogo khai butharwi khibi tonijak, rape khai butharmani, aboni bo kunu bichar kwrwi, abo jotono CPM ni amalo. CPM rok obo hai khe chini borok rokno bukung bara rok thungsukha. Tabuk poyonto CPM rok vote sanwi tongo. Takhuk tei bukhuksong teibo khwnadi. Tei kaisa guruttopurno, obo norok kaham khai khwnanani chaitokdi. Thangnai UPA government tongphuru Pradhan Mantri Manmohan Singh Congress ni wngwi. A jora o PM Manmohan Singh tongphuru, takhuk tei bukhuksong, INPT song, borom gwnang Vijay Rangkhol song, borok TTADC no more power rina bagwi letter rohorkha, char char bar khe letter rohorkha. Manik Sarkar no letter rimani. Manik Sarkar abono sak nangya wngwi letter no back khai rohormani. Oborok chwng kaham khe history tabuk bo tongo takhuk tei bukhuk song. O letter o Manik Sarkar tam hinwi back khai swi rohorkha abo bo ang sai khwnarinai takhuk tei bukhuk song. O Manik Sarkar reply rimani no related hinwi rohoro. Takhuk tei bukhuk song uanama singcha. A jaga reply rimani Manik Sarkar no related. Manik Sarkar reply rimani no related takhuk tei bukhuk song. More power sanwi Bijoy Hrangkhawl song. Tei airline permit sanmani. Abono no related hinwi Manik Sarkar song reply rio, abono dismiss khai rio. Takhuk tei bukhuk song onek uanama singcha sak nangya Manik Sarkar Chief Minister tongphuru a jora o CPM ni amolo. Jitendra Chaudhary no sadi a kok rokno takhuk tei bukhuk song. Bo obo hai history rok pogwi thangkha na. More power tabuk do sani bo rajniti khai tong bwle. More power already INPT song. Borom gwnang Bijoy Hrangkhawl song koibar thangwi letter rohorkha, abono no related hinwi Manik Sarkar song borok reject khaio. A letter no back khai rohoro. Tini toisa abono no borok toisa rajniti thwngwi game khai tongo Tiprasa bukung bara rokno thoki tong phaio takhuk tei bukhuk song. Abo kisa misa thoki tongnai sabo. Kanchanpur, Bru Reang hinwi phainai Soronati. Soronati hinkhe bo joli jago. Refugee hinkhe bo joli jago, abono bo ang tei kisa video rogo swnamnai. Borok hai rokno kaisa media kainwi kaitham tongo, o borokno rang kisa misa riwi, obono borok thokiwi CPM rok mane game thwngwi tongo. Borok kento a kok sai maya. Reang kaisa candidate bwsa ready kha, mungsa siya Rajendra Reang no, bono tabuk chwngle Reang bosongno candidate rikha, norok vote risidi hinwi thoki tongo. Kintu Reang bosongno 23 bosor norok ko khai tonima hai khe tonikha, norok bo buji Amit Shah o salangkha. Norogo tonimani hai khe tonikha CPM ni amolo. A kok rokno khai tamo kebo reply rinai kwrwi nini Bru Reang hinwi rogwi je media news YouTuber rok norok tamni bagwi saya. Norok ni yakni banchiri tunai sabo BJP song Bubagra song. A kok salangmani tongo Kumarghat kaisa program rally khailang phuru Amit Shah song Bubagra song. A video no bar bar naidi. Borok bo jaga chini borok sa abo mang nainai. Buini borok tam sa abo khai nailiya. Video rok kaham khai naidi. Bubagra kisa Soronati ni sama rokno bo chajakya. A video no norokno ang bhoyonkor babe reply rinani phainani. Jora simi naising tongdi. Haikhe takhuk tei bukhuk song teibo paiya kho. O history rokno kebo pogwi ta thangdi takhuk tei bukhuk song. Noted khai tongdi norok. Note khaidi diary o. Obo belai nangkukmani kok. Laibumani kok rok si. CPM 25 bosor o rajotwo chai tongphuru tamo khailangkha. O kok rokno tisai romwi toni takhuk tei bukhuk song norok bo. Obo samung rinai. Jitendra Chaudhary song tabuk more power thoki tongmani je Kanchanpur rogo abo totally borokno o kok rokno sai khna rwdi tei o video no share khaidi Jitendra Chaudhary bo nukthu. Borok je tabuk ni sorkar o CAA ni protest khailai phuru Biswajit Debbarma je kaisa Panisagar o bwtharjakmani abono twi khursawi sao. Ao, chwng aboni bagwi bo protest khailaikha jotono. Chwng aboni bagwi bo onek no khayok laijak, case rok khailaijak ebong justice bo twrwk twrwk mani tongo abo. Hingke CAA ni protest ni phuru kisa gat mato boli rogo bo guli khokjakha. Abono twi borok khorsai rajniti thwngo. Kintu borok ni je o je Sukram Debbarma, Robi Liton thwimani, nini Priyanka Reang, Rupna Mok, obo hai kwbangma borok rape khai bwtharjakmani, sakni office o Sukram Debbarma song, Robi Liton song bwtharjakmani, a borokno muitu khlai ridi takhuk tei bukhuk song. Borok ni game plan arono di khulugwi ma kharano. Borokno siyano thoki mano, sinai nuknai rokno thoki manglak. Takhuk tei bukhuk song aboni bagwino sao. Masa mangnwi hachugo tongnai, gairingo tong tongnai rokno thoki man phano. Kintu tongo Tripura o tabuk bo sinai. Aboni bagwino YouTube ang ma phaikha. Norokni bagwi channel ma khulukha. Kok rokno sanani bagwi, norokno share khainani bagwi. Laibuma daily no kaisa, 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 kaisa khai norokno ang sawi tongnai takhuk tei bukhuk song. Ang saka bwle, o jagani norok khobor khwnanani muchung norok ano saklai di, comment khai di. Tei ani tongmani viewers rok, norok ano support khai tongmani, norokno salute khaio. Norok obo hai khe logi ri tongdi, teibo hamjakmung ridi, norokni comments rokno bo ang poriwo, tei reply bo jora manphuru ang riwo, norok check khai naidi. Hai khe takhuk tei bukhuk song, CPM ni amolo je chini Tiprasa rok butharjakmani, rape khaijakmani rok, next rogo ang norokno teibo video kaham kaham phunuknai, ano comments rogo swidi. Ukraine rok je tabuk juddo choli tongmani norok saimanna, Israel, Gaza, abo hai jaga rogo juddo cholimani, abo hai rokno bo norok naina muchung khe phunuknai. Koyekjona ano comment no saka, phunuknai abo rok bo tongo jotono. Hai khe China rogo, nini Japan rogo Bangla kotor phaiwi pura building kotor kotor swbai borok thwibaimani rok norokno phunuknai sabo sanai. Tei kendro sorkar o tabuk chini Bharat ha kotor o tamo wngwi tong. Sorkar phainai de phaiya BJP rok. Bo hai bisingni khobor rokno bo rutuk rutugwi norokno ang cherwi tisanani bagwi chai tongnai. Takhuk tei bukhuk song hai khe aswk somoi logi ri tongma bagwi paiphlaiya hambai, jotono ni khulumbai kha.